Just at the lean, the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the van. See, look like a plan. Receta rápida. Van a agarrar un huevo y lo van a revolver. Le agrego una cucharada de azúcar, una cucharada de harina, una cucharada de cacao. Y mezclen. ¡Ay! ¡Oh my god! No hay que limpiar la cocina. Y mézclelo, mi negro. Ahora voy a usar el sartén Gucci. Gucci. Coloco un poquito de mantequilla. Saben, a fuego muy bajo. Ahora pongo mi mezcla. ¡Ay! Y lo tapo. A los 3 minutos se le forman unos huequitos. ¿Ves los huequitos? Ahora le doy la vuelta. ¡Ay! Esto está muy lindo. Ahora lo saco. Le pongo un poco de crema batida y leche condensada. Mira esto, no mames, qué rico. Qué linda te ves cocinando, Esperancita. Lástima que le faltó sal, maldita criada. Era una bromita, mami, por si acaso. Igual le faltaba sal. ¡Qué pendejo! Solamente necesitan 3 ingredientes: lecherita, crema de leche y Oreo. Solamente 30 segundos. Vamos a poner aquí toda la lecherita. Le vamos a poner nuestra crema de leche, que ya está batida. Y luego vamos a agregar nuestras Oreo trituradas, así que... Luego de tener nuestra mezcla así, vamos a llevarlo al congelador o al freezer, como ustedes le digan.